Tulumatigi fanyi, wo salamalekum. N tanan man faxi sose lambase yamo finde mataganyera baba tande fe girima sonada akolon baba tande kotexi ma noma e xa tungoe doxoe xun e bubu mane kono emi yiba mara di emi yiba mara. To naxan kuye baxe ke to mo bezongoye n xa vidéo da dangi wo ma. Bon, je pense le blogueur Alaï Kanté ibirin bara vidéo ida dangi lagine di xore naxe na kui naxe na fara ma birin yaye na yara man to loxoe to naxan kuye baxe ke to birin yaye na yara fe mato yaye bara gbo lagine, yaye bara gbo lagine, yaye bara gbo lagine di yara fonike wama dinge wama dinala ye wama dimenya ne gbe mu falama. Maintenant wo mu fa miskine nan fantoma naxe fan minima iki esigen sa manzalla je ma ɲinika xori mixe ma xane fanki e baloira mixe naxe e balaxa tima mixe benki alfa sa te soxo ne nan famma banxire ñammo nara bira xede e to siga xana ti tena soxo menna. Pourtant yire ne ki jene kaba derege kobi di don na naxe xa fira jene kaba kiri alfa konda xa fausse dame iyo a derege kobi di don na naxe fogara mais mo naxan faxa mu maxa lagine ka yira londi la ye faxama lagine kui dina la ye alfa mama won toro won sege foni ke birame wuli tagi e lagine ke sugu me xindera xemon de xiɲe xaba e suturaden de xaba e xa manduru serexi population ñibirin wota mono kelde. Gibirin wota mono kelde, gibirin wota mono kelde, gibirin la Guinée, peuple de Guinée wota mono kelde. Alpha Condé xilima wo gorodole ma a fa la sirera mini tandi a wo doxo soge ma a wo doxo tunebun. Yes, how are you, papi? Good. Afa ala sirera mini bangi ko a wo doxo dole ma ntonguira mini ne ye fira biasi ma bangi kana ga basi Guinée ne na basi Guinée cadre wo mini wo nge nongo babi nongo tene o ma Guinée o kunye e dogo sogema e dogo tunebun e dogo ko e bun me e ma men ne khide ne yi alfa ta la siri tunga e finde tuduti ma dogo ida cadre kere na hamine ge yama asiga sa male chargement baki yebe ture kobiri na nde na saraka kane kola ma mundu fa be kanu fa a tête de mort dati saraka kana mundu iki atandi matongo kundina ya. Donc fonctionnaire kenen na kamene ka siga sa bon matu na Abubakar Marisa Kamara nara atana siga dubiri kana loko male yebe ture tamasi kobiri afina furima iyo nabiri mfang atanto bara araba menna i kadere dongo wo tanto ko minde fa miru konte to fa manati ane a pour awi prefecture amutanna alfa nan kambira en ta miru ya miru konte na keke mo gbata kamira ntambar ba be gun ya khadine ki gi baba muwa ma injustice gon nta miru mu yekeli falama to mfa me ma special nsu kui nan dogo me ga fima nsu kui nan dogo me ga fima khibara ne mun nira tu mani alfeta nomine 6 mois al ko ga sa dubere ka yensen woto jana kheba ine munara na wenye saba mene nyimana ki maliki sanko e fala ne rifi ne ministre data na sanyita me mona tankulum mfa me yagle makasa wura bara folo balin tanga kiringin na sugi mala fa fi kunni garin isa me seti na me mina makama sono iyo afefa ba fara itan sati me kama kenen parce ma way ina la lagine ya ko gala la dernière minute mo gal fa so fo kolon. Fo mixi na ra, parce que i fan xa sɛbɛ na fa gbakui kɔn iyo na dangi xanbi. Alpha Condé bara sa salamati fan na minito solidarité goro diyasi wonna toxone dumma kaɲe xa rebelle ala ɲuruto xa kure i buruma, ala ɲuruto xa kure i buruma iyo to Guinée nan doxo boxo ina ki pusi yati mayi, pusi yati mayi a noma na kan na gidi a saxa banxi kui xoxuma na doxa koɲi a ɲangi makaraxan. Alpha Condé ne nan fantongoxi ka te suxidira a mixi naxi faxa ne gaburi e xa sigi e xa e kondonɲi sana famma. Peuple de Guinée, wo mu kele ma woti, wo mu kele ma woti manji falane wo be na to fule mato wo dogo de wo na falana wo tagi ana geira azmuti fore afamu wo tanan kalma basigini mbabara da dange. Peuple de Guinée, wo bela su wo buru yi wo dum ma kanyelu na wo mina alfa kalma na ga ku ya ga kai kore abirin nan nake wayan gbegbe muna nyira fara da khirobe mbara fala wo ba fa ga siri ya nan kanade. Alpha fa ga siri ya nan kanade iyo a fa ga nan kanade la Guinée di wuli ta fe ma min na kai ma min na ne peuple wo minima wo min Alpha Condé xilima nama man na dangi mwa nyende ko nyefala ne wo baxuro a wakati bara makkenen folo Chad menge na kan ina kan fari tumbari ana tulu gambi bara finkari mori bin sana nana gata kai a bara opposant yeri fa ana a baba ma Guinée na hadi wa présenter fi renseignement na kana khalifa labe mini bera wa masika fi fan faadi na min hagira na na France ta sana gafa asa na ka Guinée do mari fa anne mu na nyela ga furi hadi kirin na ga gadra policier nana tamfari tumbari avec la boulette 16-7 oron ne mo ne na fala 12-6 c'est 16-7 nana so ga kwinaki a fugo fugo a fe bum fa ayili lu ga lu na to alu na yili ba Idriss Déby yale ayele na na kina yale na anti rama iyo awala fa konde futa siga men fe na gamma nana fala fe ubeki ko fo ko na fa ne ba fa ma fa le ube Alpha Condé asiga ne meni ala ko aga sa le petit John Gi John ta aga siga aga sa yi incité contre les opposants, contre les rebelles asiga nana ma et Macron, président de la République française, Macron Emmanuel, a dit publiquement, tout le monde a écouté, même sur la chaîne internationale LFI, tout le monde est au courant. Anake, amo emu mriyo pardonner me ratin, tchadra kana. Ayi jonte na ganyeki, agatin dialogue da. Agatin dialogue de khado yire kere khalam fe kere ma, e kha fe rakri birin khalo ayama. Alako nyamane gasika élection librement transparent. Alpha wenye na kan giraki Idrissa Déby kha gidi adopter oni parce que baridi yati yati moira go a baridi yati yati moira ni a wenye na kan na so didi tuli didi na nan appliquer fiki imato yon khebute siga maneso eh bonjour mama, mes condoléances atan siga na siga sa ko na iyo Alpha Condé tan siga na fina ma. E nun gidi fa bare bala su buri yira atanan geme gira fe yi fantuli ki Idrissa Déby xa dira moxi a xa di mara de Muhammad Kaka xa di mara de ina me xa xui nana naki mamara xuri gi baba faxa embuscade ndinan kui gi ngana yira bangi di adopter nan ya a wuli mo yira di. Voilà, donc Alpha Condé nan gemere so wuri ra so yi fantuli ki a gira wotan ga to nyamane ma junte xa fa pouvoir e tannu chaîne politique mun ma de yire kire ga wen les opposants e tannu ne mu do ma yire kire ga wen ala ko bogi ga moya sa ga soto e nu rebelle mu do ma yire kire ga wen fa na fala ne ga fe mura fama. Alpha Condé nan so yi fe ki asiga yiki na haso malin jonte mene muti e photo na yi hanyi do lo na kai iyo ayi nan kata ibe ka fangwanyi anyi nyanu na Blaise Compaoré kirife yama anyi nyanu na Gambi Manga Fori kirife yama na man fa ko bidi tunga ta kwara man fa fe ma 1 million de dollars ala ko kha mun yasi makuto abe Alpha Condé mun ka téléphone tungu sonon ko fana gese so da hira mi fu ko bandi wasabali limaniya tari wasabali limaniya tari a garandin malagina ke kera amma siga ma amma palam palande amma kalamu kalamu de yire bata fa Idriss Déby so ko fe na kan Alpha Condé na ti gara iyo atanan na poussé ma wono fote ni lamma fe malo na ge e ga kula wonu nyinne na sa ta fe iyo gidon koyra wo munato Idriss Déby a réagi makina ge wa matuta sigar duwana ku kina ge a réagi makina ga wayan mafuti be kina ge Alpha nan soxe Alpha nan soxe. Donc na Idriss Déby ina na soko kuna kalo suri abara siga bilin na jeune fan na kan fan do meni wona na toto na susa na ka falata musika ma dialogue e bemba nan be na nara e kere na Idriss Déby na ha famille nan be na Chadra iyo malin mangebirin makiti ma malin ne pourquoi Hissène Habré ta mo makiti ma parce que wule na monte khasa na kuma a média combat médiatique préparé Hissène Habré ma na hebirin minima na kalima bira kali kanama propagande Alpha Condé nan Afrique kana fe to Tchad jeunesse fambara gududole mato o bara to mari bara faga folona mais ne gbe mu won konta film go peuple na ba ma ya premier mi-temps bara bara o ma meti deuxième mi-temps fama Tchad Alpha Condé siga kana fe na mameni asiga sa do meni nyamma ko de mun fira kilna parce que lamma na do kaya gini sanna iyo lamma na do kaya gini sanna meni saraka sai na kanna sai kana so atananyi ba na sai ba ne men na wekete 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 a sai ba me ne la ala nga kirin nan fari ubi ya kunja nan fari asigama meni asigama sanyi tala di meni aha ando ko den na ke fugbum hakoli boto rafi na fan filama iyo alo na kan sa nyai bu na kan sa safari Burkina e siga ki investisseur meni awana na ne donc nyaka si na kan birin nana Alpha Condé na créé fatana dere so yi Tchadien jontu fantuli naman na dangi ambassadeur na kan xex meni Lucene Fall na ñobi de bela lo konkuy na Lucene Fall ma kinya ni ge nyaaxi mota njaxuy na ra sosi yaxuy mara fa do be sosi wona manta monemma basi gine ka coordination farito tibe nana falano afana kina xeyeki be bara to mu tambara mu mala mu kala Lucene Fall tugam paran. A siga sa te nostalgie radio e fari. Awa coordination fe na kan folo ki awa foi coordination fe xa baye a ge wayande nostalgie man na so vip ina kan tongo na lu sene fale ina kan fala man gi xa wayira gerun siga sa manden coordination kana mo tangbe mo kana masama. Sékou Touré na kan na ba mu xa mexi ma daxu manden tangbe ni doxo mu tangbe mbala masanangu na xame mi re mu na ceinture xiri na lu sene fale mexi fuxi Alpha Condé xa mafiye tana biri na yaram ge nan dadi se sakira nya xo awa tanan man siga folo nanaki atani atana xexi lun sene fale no Alpha itanana asma wa nyeli bombo wuli fala tana se mato ma Alpha Condé be nagine ke ko mo yarabi mo kana mi xe masengo be wo me kulum me nana xe kamugu mu wayango be wo xa kulum wo faga me no wo madago me fama ne ti woye hala ma da wera ki wo ka bangai ku ba tu ne fa fe ko ye ba wo birin kon na ka bagai iyo Alpha Condé mo ne lu ne alo ye ma nyaari sa. Nga kerenye no manana fala de ba no France me passeport fe na kan kilgi. Oh my God, he's sleeping. Wow, he's tired. Let me fix him there. Why? Oh, don't worry, I fix your head. That's down. Yeah. How are you, love? They tired. I know. Come. Donc, na sene fale tanangi mai fu nyari bidi na bama. E na nyona to malu kunko kunu. Atam mai fu Alpha itanan khema yire bidi. Mbara falo be lagina kantan biya ma kona kana kan na kan na bamu ba man ko nyi ham fa kalo koy. Iyo. Parce mo na da makane mu kasare na. Buga ko bi mu yam fa mama mu ne mu mama. Iya nan bira ma fogore iya bira ka di fogore iya bira tulun tulu fogore. Ba sigine mun fere ke lagine toro ma wuta nara. Parce que na ke wo ka histoire kana wo mutin wo yara bi de ne ma wo ke kulun. Mere na ke bemba gire. Na ga ma tulu bi te ya tulun tulu ni yo ke mo e fangire mane. E atana nake. Sidiki Kobole ala ya fama na bara fagato. Atampiki rutonga coronavirus nama. E geta mara e ma atungo e gane clinique sino Guinée e sige sara nyon parce que gundo bebe nanna inu Alpha Condé tagi. Ala ya fama j'en passe. C'est pas important. Ala ya fama. Bon. Donc France mere passeport fe na kan fare. Wo ko nyitu. Passeport bara fa ambassade wali ke bara passeport to ngi bara ragati yira. Ya ko sa ko wo emera afu ko e ka wo ha information ira sur internet nan kui. Pendant que la Guinée ke do meni e Europe yire biri e bara perdi ha walira e muno mo wali soto de faux passeport galu valable. E muno ma hali ina kan samba ko biri ra ka Western Union MoneyGram amuno ma mini dara parce que passeport n'est plus valable, c'est expiré. Maintenant na passeport nan siga kanaki 5 ans 100 et quelques 125 euros. Iyo 10 ans 200 et quelques. Mais avec tout ça là na birinda ngi na keme mogo ya non suli anun keme filin tongo suli nye fu dari keme mogo ya non suli nye suli dari e na he mu na ma téléphone tongo de afo no he information biri na su internet nan kui e khilima ne wo ira internet mu téléphone tongo ma mais Alpha ga blogueur ana Alpha ga milité tam e na passeport e sofi ni ira. Je vous avertis. Je tire vos oreilles. Na watuli na bendum fe. E na passeport so fe ni tanyi. Wotan dongwe. Na re fan $100 bama. E gbataxi ambassade wali ke ra suxum fe ne fanyi ra 100 euro, ala ko xa no ne xa passeport ra mini de mafure mafure pe won na min di Sénégal xa passeport na meni, ça ne fait même pas 80 euros. Mais pourquoi la Guinée ka passeport xa sika han 125? Pourquoi la Guinée ka passeport xa sika 125 ɲɛ suli? Pourquoi la Guinée ka passeport xa sika 200 et quelques ɲɛ fu? Parce que fote to bara Alpha Condé xa compte bancaire ma balan bambatole i bari xa muɲasi e birin sugu a farma ya ko se fe yara findire xa birin bi population nan gumma. Won siga fe min de, won siga fe min de, won siga fe min de. Lagine ka wo ya ti miskine nan nake fon wama dinge ya ye guru me kanke ma e di khinde biriki e nu me bari kuni gabe sana le ma me faka ma boki kui na re mo wule falama Alpha be na re dine sugo ala ka kira fi khon amma falama ne tannago ala ka ya fi ma amma falama fɛn kere sunu nye mo décrété ma ne tambe a wonto fɛn yi sugu sunu nyira gila ne la bere bere nan fa amara ba mago a boro kafiri xa saya a sananan tungoma fo Chad fa fara meni Guinée suli dɔgɔ Idrissa Sefi na kan kuma Guinée suli misilimi ya dina nan fala aman fala ala wa mana fe gon a dede ala na ka muslima ka me muslima Guinée nani khibara sagbete to kirin na kan mu fanna ba yama e remplacer kono nani Idrissa Déby, Idriss Déby, Guinée suli alkharamu da kai sakan ana kai saka banga fanye ku ne fandi burbudu nan de yidana o fama be din fiha ko de. Donc Alpha ke wali a findiri nan na labina kama population mo ya fati ko tanana wakili wakali dole ma wusa go nara wonon di nara waka sari nara ena ga ena me abara yili iyo wala gine ka bara wosu ko konyema ko mu fa mutan guira mema kono bo ya iyo I don't know who keeping calling me like that. Donc wo ya rabi wo mini Chad na minanaki ne yi petit jont ba mana ya kos agine ke wata mono maminde dinge di fanye faga lonne le faga mai boko kui funi ke bila me wuli tagi Alpha Condé na ga manduru mere e lagine kama so mai rebiri ene konna ka ba APS nde bana e tungira binyin kira ko ngira ala yaku annabi yaku sale bali sumbali bire menye pedi Alpha Condé lagine ke won mene ma galema wata musalamati to ko na ge manjalla gi mo qorim ma na ge balagati ma maghiba fi sabilillah inki ne na fa wa fi nake won mene mata woni fa ngom magere so peuple de Guinée wo mo min de woni fa ngom magere so sigade yo mebe xagliti de yo muna les sans espoir, les désespérés ne nan nake ta nan wa manaki yo. Donc moi signe dans ma béné parce que je suis touchée profondément ce que je vois, ce que la situation de mon pays, je ne peux pas en parler. Je vais vous quitter.